Cov hluas, nej txhob maj ua siab qub, peb yuav ntes kom tau lawv tus Vaj Pob rau peb li mas yog tus yeej. Li ntawd peb yuav soj pab no mus saib lawv mus rau qhov twg, puas yog mus tom loog Vaj Pob. Li ntawd nej txhob nyem phom kiag, peb thiaj li yuav soj tau qab taug tau lawv lwm. Peb cia li mus, peb sawv daws raws lawv qab, txhob pub kom xyuas thaj ntxiv. Zaum no ua zoo zoo, muab dob kom cag du lug, peb mam rov qab mus tsev cov hluas. Cov hluas, nej nyob twj ywm, cov Suav tuag tshaib tuaj tod lawm. Nej tsis nyob twj ywm me ntsis nej yuav raug phom. Nej cia li khiav los nkaum ntawm no. Nej muaj dab tsi los, cas nej los nej tsis hais peb li? Nej tsis paub tias cov neeg Suav neeg Nyab Laj twb tuaj tod lawm no cas? Nej yuav thov tuaj lawm. Peb tsis nco qab saib li,